Bonjour, amis internautes, bonjour, Mauriciens, Mauriciennes, que ce soit Mauriciens dans le territoire et Mauriciens dans bann différents territoires, Agalega, Rodrigues et diaspora. Le but de sa conférence de presse la, nou pe fer sa conférence de presse la, c'est un petit peu la rentrée de l'espace citoyen, et donc nou res an deor bann eleksion, konsign e tou sa, parski pa nou rol. Donk, nou, nou pe touzour nou ranforse ki nou pe dir ki nou reprezant enn sertenn ide de sitwayennete. Donk, nou pou pran depar par rapor a rezilta eleksion 60-0, ki sa eleksion la linn prodwir, nou gete ki ena sertenn rezilta de sa eleksion la, bann problematik, e ki ena bann rezilta ki donn bann desizion ou bann kontex, bann problematik de pervers. Premie problem, apartir eleksion 60-0, zot inn dedwir ki best loser kominoter, li pou act kom best, li pou act kom enn lopozision. Tou sa, inn fer san vreman get bann provizion ki ena dan enn konstitision. Dabor, nou, Misie Solide pou dir osi, se kwa enn lopozision? Konbien depite nou bizin pou nou kapav ena enn lopozision? Nou pou get dan konstitision, nou pou get inpe ki ena dan bann eleman exteryer. E sir sa tematik eleksion la, kan li fini fer sa premie parti la, nou pou argue ki lof politik pa satisfe, pena satisfaksion ladan. E donk, nou pou prekoniz pou le vot, parski nou pa kapav sanz kiksoz, eleksion fini deklare, eleksion minisipal le 4 03, 4 avril, 4 me 2025, nou pou prekoniz le konsign di vot blan e nou pou explike tou sa la ki ete. Osi, mo kamarad, li osi enn bann dirizan Linion Moris, e mo les li lib si li anvi donn enn komanter lor pozisionnman so parti, stratezi dan sa eleksion minisipal. Donk, sa nou premie tem. Nou deziem tem, nou koz lor ki sa gouvernman la ti gagn mandater tre kler pou, e li ti mem aksepte, li ti mem ena enn propozision dan so program de sanzman ki li pou tackle le problem inflasion, bref, le pouvoir d'achat, parski sa, problem inflasion la, li kouma dir enn ros dan soulie Ramgoolam e Bell Rose. Osi, nou pou koz lor enn katriem tem, lanbouteyaz e aksidan de la rout, tou sa enn tipe dan le mem kontex. Nou pou al final, nou pou al koz lor Agalega. Bon, mwa, mo pou koz lor dezinformasion, et cetera. Li, li pou koz lor bann deal, et cetera, lor la. E apre, li pou termine, Met Solide pou koz lor dernie insidan ki arive dan minis de Lasante, e li pou prekoniz ki ti bizin fer olie de seki li finn fer ou pe fer. Donk, nou pa tarde, nou les Met Solide lans li dan premie tem, eleksion. Mersi, kamarad Sao, e mo dir zot bonzour, tou bann internot ki pe swiv nou, ki pou swiv nou. Bon, e premie topik ki mo pou koze, e mo pou koz lor eleksion. Eleksion ki finn ena. Nou kone eleksion, nou ti ena enn eleksion zeneral dan novam 2024, e nou tou nou finn temwagne, nou finn gagn enn 60-0. Nou finn gagn 60-0, e setadir, nou pena enn lopozision. Alor, inn fer enn sistem best loser, atraver best loser, nou finn gagn selman de depite korektif kom lopozision. E mwa, mo dir sa sistem la, li enn sistem pervers. Kifer li enn sistem pervers? Parski trwaziem fwa, nou pe gagn 60-0. E kan nou gagn 60-0, nou pa pe resi gagn ase bann dimoun ki pou kapav sez dan lopozision. Parski nou finn konstate ki kan ou get bann lezot bann ziridiksyon, mo panse ki bizin ena enn sistem kot pou bizin ena ase nonb de bann, enn minimum de nonb de bann lopozision. Parski depite. Bann depite, manm de bann lopozision, depite de lopozision. Parski ena boukou bann pos dan, nou pran dan kontex Moris, nou ena lider lopozision. Bizin ena enn chief whip lopozision. Bizin ena enn dan bann chairman bann committees, Public Account Committee. Lezot komite. E bann lezot bann komite, dizon, ICAC, tousala, be, pena. Setadir, nou, nou pe dir, sa sistem la, li inpe pervers, nou sistem eleksion, parski kan nou finn gagn 60-0, nou pa gagn ase bann depite. Alor, nou, mintnan, nou pa pou dir ki solision ki nou pou propoze, e dayer, nou pou travay, nou pou propoz enn bann solision, bann mezir, parski nou finn gagn 60-0 pou la trwaziem fwa. E ki kone, nou kapav gagn katriem fwa, sinkiem fwa osi, dan listwar Moris. Alor, ki nou pe dir, nou sistem eleksion pa pe serve, pe defeat the purpose of a democratic state. Nou Konstitision li dir dan seksion 1 ki Mauritius shall be a democratic state. Me nou, nou pe dir, sa fason, sa sistem la, eleksion la, nou sistem eleksion, li pervers. E dayer, boukou bann la ti promet bann politisien ki bann extra-parlimanter ou parlimanter, li propoze, bizin enn finansman politik, samem nou pe kone. Parski la, nou ena eleksion minisipal. Gouvernman ti bizin fini vinn ek enn sistem kot li ti kapav finans sa bann personn ki pe al poz kandida. Ti kapav fer enn parti finansman parti politik, omwin 50%. Parski nou trouve ki dimoun ki pena sa mwayin la, parski nou, enn kandida, li bizin enn minimum de finans pou kapav al lager demokratikman pou enn eleksion. Me si nou pe gard sa sistem la, be touzour, li pa demokratik. Ok? Ok. Donk, nou kontigne lor sa tem eleksion la. Le problem, se ki, get sa. Nou pe roul avek bann veikil konstitision ziridik, et cetera, me ki pa adapte pou lasitiasion. E la, nou ariv, kouma dir, kouma dimoun dir, kont miray. Parski nou gagn eleksion demokratikman, swadizan, 60-0, tou dimoun kontan, me se pa Liverpool, Manchester isi. Nou pena lopozision. Alor, pou enn kontour ki pena enn fondman ziridik ki dir, pena enn fondman konstitision ki pe dir, zot kontourn lalwa, zot pran de best loser, zot dir li koumsa, best loser kominoter, di mem kominote. Pe dir zot koumsa, be vinn fer lopozision, lider lopozision, Public Account Committee, zot pa dan mem group. Enn group, dan enn group, ou bizin ena le group mazoriter dan lopozision, li ena, dan sa mem group la, ou bizin ena Public Account Committee, ou bizin ena lider lopozision, ou bizin ena tou, pou li ena enn koerans. Pena lopozision, an vre. Donk, kan ou pran sa, ou detourn enn sistem korektif kominoter, ou pe apel li pou enn sistem korektif, e ou pe dir, ou koriz lademokrasi, li fos. Se nou bizin enn sistem korektif ki nou ena enn lopozision. Aster enn lopozision, nou bizin dir pou enn lopozision existe legalman, parey kouma si nou konstitie enn lakour, konbien depite li bizin ena? Mo pans pa de depite par rapor a bann konstitision, provizion ki ena. Nou bizin gete ki ena dan lezot pei. E apartir de la, bizin enn sistem korektif ki koriz sa problematik ki nou bizin ena enn, nou kapav res nou enn pei folklor, hein. Nou bizin ena enn korektif ki nou bizin ena enn lopozision. Aster, dan eleksion minisipal, pena best loser. Me la, si ena 120-0, kot so korektif? Li pa pou kapav rod enn solision mirak, ena enn korektif. Eski sa 120-0 la, dabor pa ti ena bann ziris avan, tousala, inn arive, zot pe dir, mwa, lerwa di 60-0, 120-0. Tan mie. Ziska mintnan, li pa'nn fer nanye konkre dan so lavi. Me, seki nou pe rod dir, abe la pena sa sistem la, kouma to pou rescue lademokrasi? Ok? Donk, aster nou get sa bann lalis kandidatir dan sa eleksion minisipal la. D'une part, nou ena parti gouvernman. Nou ena bann kandida ki'nn swazir pou poz bann mikro-parti ki pa kapav dakor ant zot ki bizin enn lopozision, excusez du peu, zot pe fer bann, koumadir, mikro kandidatir, platform militan dan Pierre-Pipe, dan Quatre Bornes, ena Tana Diol, li pran kat, sink travayer sosio, li pe dir, oh, be, vwala, se sa enn konsey minisipal. Tou konsey minisipal pou okip di sosial. E isi dan sertin kartie, ward. Me si nou anvi koz li bien, nou get nimero 19. Nimero 19, ena de ward kot ou ena tou. Ou ena parti gouvernmantal, ou ena vre mam, vre ML, fos ML ou vre, vre ML, ou ena Linion Moris, ou ena An Avan Moris, ou ena Reform Party. Savedir, pou ena enn primer ant sa bann mikro parti la, ou bizin swazir lekel ou pou dir vinn lopozision, pa vinn lopozision, e pou departaz ou avek bann la, zot pena enn program. Misie Roshi Bhalain ti ena 120 program, 110 propozision reform, me enn pa aplike pou minisipalite. E si nou al ankor pli lwin dan sa lozik la, zot pe dir nou koumsa, be, vot zot pou akt kom opozision. Me ou pa kapav dir enn elektora san ou dir li okenn program, san prepar nanye, ou dir li, met mwa laba parski bizin lopozision. C'est un jeu de chiffres, c'est quoi ça ? Donk sa lof politik la, swit a sa bann konsekans ki'nn arive depi eleksion 60-0, nou pa bizin dir bann lezot 60-0, sa dan enn lot kontex. E Morisien pa ti dan mem, ti ena ankor Morisien ki zot granper ti ne aletranze. Nou get Jagatin mem, li ti ne an Inde. Donk, ti ena petet enn rasional a sa lepok la. Me la, nou tou Morisien, korek? Donk la, nou trouve ena enn problem kot pe rod fer enn loto ki pena moter roule. Donk, swit a sa, parti Lespas, pa parti, Lespas Sitwayin, depi, sa fer 2 an nou koz sa dan Moris, nou introdwir sa. Mo krwar ti avek misie Maurice Info-M dan eleksion partiel de Quatre Bornes. Donk, nou, nou pe dir ki lof politik n'est pas satisfaisant. Ena enn sel indis, enn sel zouti pou mezir la satisfaction de l'offre politique ki zot pe mete dan sa eleksion minisipal la, soyons concrets. Hein? Nou pa pe fer bel diskour, zis lor la, klinikman nou pe koze. Sirurzi estetik. Alor, enn vot nil, se enn biltin desire, se enn biltin ou anote, pa ki ou'nn fer sa, diferan biltin, ou'nn boure dan anvlop, kouma zot dir. Nou, nou pe dir, nou pa pe koz vot blan, nou pa pe koz vot nil, nou pa pe koz labstansion. Labstansion osi, se enn form de militantism. Fo pa ki dir, ah, non, la, Ramgoolam pe koumans so sousi, dir, mo sousi. Li dir, mo pe liber zot, mo donn zot drwa de vot, me anmemtan, dan le mem souf, li pe dir le kontrer de sa, li pe dir, mo per labstansion. Me fode donn enn dimoun enn bon lof politik pou li kapav vreman al vote, parski li, deki pou al vote, li fini, li appointed sa. Avek mwa, dan lepok lontan, bann konseye dan konsey lezislatif ti appointed, de nob, de sesi, de sela. Donk, seki fer ki madam pa ti gagn drwa vot. Donk, nou, nou pe dir, fo pa vinn toutswit point bann dimoun dan labstansionis, dir, ah, zot pa pe vote, bizin bes zot enn lamann, sa. Non, mo pa al bann extremis, mwa. Mwa, mo pe dir, se enn form de militantism. Me nou, nou pa pe dir ni vot blan, ni vot, nou pa pe dir ni vot blan, vot abstansionis, nou pe dir vot blan. Vot blan, se to pe anvi transmet enn mesaz politik. Enn elekter ki deplase pou al vote, ki desid vot blan, li anvi avoy enn signal bien for, ki tou sa bann opsion ki mete lor latab la, pa pe konvenir. E enn de pli gran zafer ki pe pretandi donn li, ou pe liber li, ou pe donn li eleksion. E apre 10 an, li pa'nn gagn drwa vote, e la, li dan 120 sirkonskripsion, pena 120 kandida aparante lopozision. ou ki prezant enn alternativ, parski zis dir ki ou lopozision, mo pans pa. Par sa ak la, lelekter, li pe anvi manifeste son mekontantman. Apre 6 mwa, nou note deza ena enn mekontantman atraver lepiblik. E nou pe osi al pli lwin, nou dir bizin ena enn lalwa lor vot blan, e ki vot blan, li bizin kontabilize, ki li pran an kont ki sa dimoun ki li eli la, li eli ek bann vwa afebli. Si nou anvi vreman enn pei demokratik. Vot blan, sa ve dir osi, okenn kandida pa konvenir mwa. Se kwa enn vot blan? Kone ki nou pe fer osi. Vot blan, se enn biltin blan ki pena okenn nom bann kandida, premierman. Dezieman, swa enn lanvlop vid. Vote blan indik enn volonte de partisipe o deba demokratik, me mark enn refi de swa propoze. Pou ki nou gagn sa bien kler dan nou latet, e nou repet li, si bizin, dan bann konferans de pres ki nou pou fer pandan sa eleksion la, e petet nou pou fer mem enn kanpagn afisaz, pou explik sa bien. Dan nou pei, dan nou demokrasi, le droit de vote est un acte civique de la plus haute importance, kouma Misie Ramgoolam, li bien konpran. Li donn eleksion apre ki li gagn enn raz-mare. Lalwa donk permet a tou elekter, lalwa bizin permet a tou elekter dan nou pei, al vote pou exprim zot opinion, zot swa. Une formule résume cette exigence démocratique, voter, voter. Se pou sa ki nou, nou pa pe dir vot abstansionis, nou pe dir vote pou al vote pou montre zot mekontantman. Donk, labstansion, nou koze, nou sesi, nou sela, se pa enn solision, parski apre nou met li de kote, nou pa fer nanye, nou pa azir dan sa bann direksion la. Ok? Donk, avan mo termine, ki mo vreman make sure ki mo vreman konpran ki mo pe dir, e fer konpran ki mo anvi dir, e enn sel vot kontestater ki pa profit okenn kandida, se le vot blan. Donk la, nou, antan ke Espas Sitwayen, nou pou le sitwayin di vot blan. Ok? Donk, vwala enn tipe, la, dan sa premie parti la, nou pozisionnman. Kouma kamarad Soli ki'nn dir, nou pou vinn avek bann solision konsernan sa defisit de demokrasi. Aster nou al gete, ena enn defisit de pouvwar dasa. Nou prosin tem, nou pe demann an previzion de deba bidzeter, an previzion di bidze, nou pe demann sa gro kayou ki dan zot soulie la, ke swa Ramgoolam e Bérenger, linflasion. Nou pa pe demann boukou kiksoz, nou, hein. Nou pe dir bizin koriz linflasion pou ki nou retablir pouvwar dasa. Kamarad Soli pou koz lor tem lesans, mintnan, e ki propozision nou pe demann minis de Finans. Bon, mersi, Jean-Louis. Wi. E, bon, deziem tem, nou pe pran linflasion, me dan linflasion, mo pran li nek enn topik, le kote karbiran, parski bann lezot topik, mo kamarad pou koze. Bon, nou bien kone ki depi sa gouvernman inn pran pouvwar, pe al 6 mwa par la. E karbiran finn bese par 5 roupi kiksoz, se tou. E kot li ti promet ki li pou bes li par 20 roupi, me ziska ler nou pe atann, li bes selman par 5 roupi. E enn kestion ki bien sok mwa, kan nou gete kouma zot ariv bann pri lesans, kouma zot pe kalkile, kouma zot pe compute, nou trouve ki zot met tou kalite tax ladan. Ok. Zot met tou kalite tax, apre dernie ler, zot met TVA ladan. Ok la. La ki zot fer, zot pran tou sa bann sif la, zot fer enn adision, apre re zot donn enn tax lor sa totalite la. Me TVA. TVA. Setadir, nou pa kapav pey TVA lor TVA. Nou pa kapav pey TVA lor TVA, li ilegal, li aberan. E mo panse ki, vi ki mintnan, pri lesans baril o nivo mondial inn bese, mo krwar li vinn anba 70 dolar, me mo panse sa lesans la, ki li enn fakter ase konsekan pou ki sa inflasion la, li pe ankor tenir latet. Bon, ena boukou fakter ki fer inflasion pe ankor tenir latet. Bann la pe dir inflasion 2,5%. Bann la pe dir, me mwa, mo pa pe dakor sa sif la. Kifer mo pa pe dakor sa sif la? Parski kan ou enn aster, kan ou al sipermarse souvan, ou pou kone, seki aste, li kone. Parski kan ou pe aste, ou pe fer enn lexperyans, e nou trouv bann pri de bann danre de baz, me li pe fer, kouma nou dir an angle, skyrocketing. Sak fwa kan ou ale, ou trouv ou bidze pe defonse pli. Alor, nou, nou pe dir sa pri karbiran la, li ti bizin bese ankor, ti bizin bes li ankor, mo panse, hein, rezonableman, ankor pran enn 8 roupi par la, ti kapav bes li ankor. Li ti dir 20 roupi, li finn bes par 15, 5 roupi, res 15 roupi. Mwa pe dir li, be, bon, donn tou 20 roupi la, omwin li ti kapav bes ankor, fer li vinn, bes li ankor par enn 8 roupi, setadir, ti vinn enn 13 roupi kiksoz. E nou tou kone, kan pri karbiran li ase eleve, li fer enn domino effect, e inflasion, parski tou bann lartik koumans otomatikman, zot koumans inflasione, zot koumans monte, parski bizin sa bann karbiran la, bann matier de baz pou prodwir bann lezot bann prodwi, bann sa prodwi. Alor, mwa, mo pe dir ki sa gouvernman la, li bizin tenir so parol. Li bizin tenir so parol, li bizin bes sa karbiran la, parski boukou dimoun pe soufer. Boukou dimoun pe soufer. Les dimoun pov, bann dimoun middle class kouma noumem pe soufer. Kan nou pey sa lesans la, 61, 60 kiksoz par lit. Alor nou, nou pe dir, minis de Finans, vinn avek bann propozision, vinn avek bann solision, parski la pou ena bidze la, gete ki zot pou fer pou bes sa lesans la avan bidze. Donk, enn de bann mezir ki nou diskite avek kamarad Solid lor lesans, se ki, lor lesans, dabor, ena sa double VAT la ki konpletman ilegal, se enn aberasion ki, ankor enn fwa, demontre la bankalite de nou bann institision, nou bann lalwa, ki konpletman an retar. Ok? Me bizin fit for purpose. Ena osi bann problem capacity building ki bizin met an plas, me sa, se enn lot deba. Li pran inpe pli letan. La, dan lesans, nou pe dimann de soz. Enn sek lesans pou bann dimoun ki pli anba e bann dimoun kot sa, se zot rasion manze. E osi, nou pe dimann, anmemtan, anlev TVA. Sa, mo panse zot bizin anlev TVA lor lesans. Zot kapav fer li tanporerman, me zot bizin fer li parski inflasion pe vinn a enn proporsion kot nou pep pou swa malnouri, malnitrision, swa ena dimoun kapav res san manze. Donk, kan nou pe koz manze, nou pe vinn lor alimantasion, parey isi, pou koriz, retablir pouvwar dasa, koriz linflasion, pou alimantasion, nou pe dir, prekoniz enn sek alimanter, e pou le pli demini, bann mama, et cetera. E paralelman a sa, zot kapav osi tir TVA tanporer lor bann aliman, zero TVA. An 80, 81, Lutchmee Raggoo ti fer enn zero tax budget, e mo pa trouve kouma aster la zot pou vinn dir, mo bien dakor, zot pou arete ek sa retorik, gouvernman la, li ti, gouvernman presedan, inn fer sa, inn fer sa, inn fer sa. Gouvernman presedan, li mem pa lor latab eleksion. Me ou pa kapav atak enn lennmi invizib. Bon, aster nou pou koz lor katriem, trwaziem, pardon, lanbouteyaz. Mo kamarad pou tous lor aksidan larout. Lanbouteyaz dan sa pei la, li pe vinn enn problem mons. Setadir, ou pena zis, kouma nou pe dir, bann bottleneck, bann lanbouteyaz a 2 zer de pwint. Nou ena lanbouteyaz tout lazourne, dan tou le kontex, ke se swa pou rant dan enn parking, ke se swa pou al fer kours sipermarse, ke se swa ke ou pe al lwazir, ke se swa, biensir, ou al travay. Anbouteyaz, li koumanse kan ou pe sorti, tir ou loto dan garaz pou met lor larout. Ou bizin atann bann loto pase, ale vini pou tir ou loto, met deor. Enn fwa ki ou pran ou ti lari, ou vinn dan lari santral, ou bizin atann enn 10, bon, 15 minit pou ou pran lafil datant. Enn fwa ki ou pe apros Port Louis, ou bizin atann. Enn fwa ki ou apros lakour, ou bizin atann. Donk, par exanp, dan mo profesion. Donk, lanbouteyaz pe vinn enn problem mons ki pou bizin zere. Aster, mo pou abord problem la lor enn sel lang, parski ena plizier propozision pou bizin vini, me pou pa ki li ena tro boukou informasion dan latet dimoun e pou gouvernman, mo pe donn zot bann travay fasil, enn enn enn, mo pou ale, mo pou pa al tro vit. Lanbouteyaz, kan nou get Port Louis, Port Louis inn konstrir, e la nou vinn ankor sa problem ki ena enn dekalaz ant le bezwin e lof. Port Louis ti konstrir an 1812 avek so bann lari, so bann zistwar. E nou trouve ki sistem nou pou mete, nou pa pou kapav deblok Port Louis. Parski li mision inposib, ena dimoun zot lakaz lor trotwar, sa. Li mision inposib. Donk, seki nou pou bizin fer, e kouma bann pei afrikin pe fer, nou bizin delokalize enn nouvo kapital de Maurice. Port Louis, li pa apt, li pena kapasite, li pena nanye pou reponn o demann d'enn kapital de 2025. An 2025, mwa, mo pe dir, bizin enn nouvo kapital, e mwa, mo propoz Ebene, mo premie swa, e apre, mo pou vinn avek bann lezot swa. Mo panse Ebene, se enn kandida ideal, parski nou pa viv lor lapes, lor lepor, nou. Ok? Donk, sitiasion inn sanze, e Ebene, li inpe pli pre ki laeropor osi. Donk, nou bizin kalkile ki nou reoriant e nou ena enn nouvo kapital de Maurice. Sa, li pou regle problem lanbouteyaz, parski nou pou kapav konstrir bann larout, bann infrastriktir ki fit the demand de 2025. Vwala. Donk, aster la, nou pou koz lor nou katriem, avan nou al lor nou katriem tem, mo kamarad pou koz lor aksidan trafik. Bon, touzour, kote anbouteyaz, les mo dir enn zafer, ki gouvernman ale, gouvernman vini, zot pa'nn kapav fer, zot pa'nn kapav amenn okenn solision. Okontrer, kouma mo kamarad inn dir, sa problem la, zour an zour, pe anpire, pe ale. Mo donn enn exanp, mo res Boulet Rouge, Flacq. Normalman, enn dimoun, li kapav pran 1 er tan. Si ou roul alez, 1 er tan. Mo pe pran apepre 2 er tan pou vini. Li inadmisib sa. Dan anbouteyaz, mo kiler pe sorti 2 er tan. Alor, kouma, get sa, nou bizin fer enn letid kouma pou deblok anbouteyaz. Nou, nou trouve bann minis ki vini, ki dan gouvernman presedan, ek sa gouvernman la, mo panse ki bann la pena kapasite la, zot pena sa lintelizans la, zot pena wisdom la, pou konbat sa fleo la, anbouteyaz la, mo panse, inn ariv ler pou zot bizin amenn enn exper depi deor. Parski isi, nou trouve bann minis, bann advisor, nek konn pran lapey, apre, nek vinn zot lezan, blablabla, zot koze, me rannman zero. Alor, me mwa, mo pou met enn solision pou anbouteyaz ki kapav, de solision mo pe propoze. Nou bizin sanz ler travay gouvernman, bann fonksioner gouvernman e dan bann prive. Alor, mwa, mo dir, met enn diferans de ler de 1 er edmi. Dizon, si gouvernman, li kapav rant, bann fonksioner kapav rant travay 7 er edmi, se pa, nou met li 8 er, e fer enn prive, li rant 9 er edmi. E lerla, gouvernman, bann fonksioner, zot al enn tigit boner, apre zot fer zot 8 er tan. Sa, pou ena enn dekalaz, savedir kot zot pou zwenn. Alor sa, anbouteyaz la, li kapav inpe, nou gagn inpe soulazman. E deziem propozision ki mwa, mo pe dir, parski mwa, mo trouve ena bann minis, ena bann depite, zot lespri inn bloke. Zot nepli kapav rezone mintnan. Kifer ou pa met enn embargo? Ki sa vedir enn embargo? Vedir embargo, vedir vinn ek enn regulation ki 5 bann ane, hein, mo dir apepre 5 bann ane, nou pa gagn drwa amenn okenn veikil depi deor. Parski nonb de popilasion ki nou ena dan Moris e nonb de veikil ki nou ena, mo panse nou kapav ziska 5 an. Li pa neseser ki nou pou amenn bann nouvo masinn ankor, ki second hand, ki nouvo masinn, nou kapav met enn embargo, e sa, mo'nn dekouver ki ena bann pei ki deza fer, kouma Singapour, deza fer enn lepok, met enn embargo, 5 bann ane, personn pa gagn drwa amenn okenn nouvo masinn, parski nou ena ase nonb de masinn. Ok? Kifer nou pa propoz sa? Bon, pou dir mwa, gouvernman gagn enn tax lor la, kouma enn sa, ki enn reveni. E get sa, si nou pe propoz enn solision, si gouvernman bizin kite sa reveni ki li pe mank gagn la, li bizin kite kot li pou tir sa. Parski nou pe amenn solision. Ou pa kapav manz banann par de bout. Ou pa kapav dir, bon, mo pe rod soulaz, mo pe rod amenn enn solision pou anbouteyaz, me anmemtan, mo pe ramas kas. Non. Setadir, met enn embargo pou enn period de 5 an, e mo panse, e la, nou pou kapav diminie anbouteyaz. Me la, pou dir mwa lot zafer, be, kapav bann pri masinn, kan nou pou aste, vande dan Moris mem, li kapav ogmante. Me non, gouvernman kapav met bann agency ki kan ou pe vann enn masinn, enn valuer vini, e li evalie ou masinn pou dimoun pa fer, pa egzazere. Savedir, nou fer enn agency, gouvernman fer enn agency, tou masinn ki ena pou vande internally, bann la fer enn valuation, e donn nou enn kotasion, bon, si mo anvi vann masinn 2012, li dir, ok, sa masinn la, li vo 600 000, ou kapav vann li ziska 500, 600 000. Setadir, le sa mem kapav vande. Savedir, pa pou ena okenn bann aberasion, pa pou ena okenn bann dominer, pa pou ena. Setadir, pou kontrol anbouteyaz, nou met enn embargo, pa amenn masinn pandan 5 bann ane. E aksidan osi, ena aksidan pe arive akoz ena bann dimoun pe bwar e pe kondwir, e pe droge, pe pran ladrog, pe kondwir. Me sa gouvernman la osi, li bizin gete kouma pou konbat ladrog, parski sa, sa enn lot topik, ladrog sa. Bizin gete, parski mo trouve ki pena ase bann polisie kalifie pou kapav sa, e konbat sa fleo, bann sofer ki pe pran ladrog e ki pe bwar, pe kondwir. E sa, mo panse gouvernman, li bizin vini ek enn, kouma li pou kontrol ladrog. Parski si ena ankor ladrog pe rant dan Moris, sofer pou kontign gagn ladrog, me pou droge. Vwala. Donk, nou kontign lor aksidan larout. Sa gouvernman la, li pe tenir enn diskour ase sokan dan lamezir ki so bann diskour, li pe dir Morisien bizin konpran kan ena problem. E li, koumadir, krwar ki gouverne, se, koumadir, pous-pous bann problem adrwat agos. Me seki pli inkietan dan sa gouvernman la, so, kouma nou pe dir, so lespri, li pe dir koumsa, be, ou kone ki arive, be, pa pou kapav sanz sanzman toutswit, ou bizin 5 an pou sanz tousala. Be, les mwa mo rapel li ke gouverne, se enn volonte politik. Ke Larzantinn pandan 20 an, ti ena bann presedan gouvernman, li fer pir ki gouvernman Jugnauth, et cetera, et cetera, et cetera. An 1 an, li redres pei. Nou gete Trump, li pe redres bann sitiasion ki bann la pe dir bizin pran 20, 30, 40 an, li pe redres li dan enn sertenn fason. Donk, nou trouve ki sa eskiz la, li pa enn eskiz valab. Ena bann problem, ena bann problem, malerezman, bizin pran bann desizion difisil, apel sa bold decision, bann desizion kout pwin. Aksidan larout, kouma kamarad inn dir, ena dimoun ki sou, ena dimoun ki droge, ena dimoun ki pa'nn fer so kantite ler tan driving, et cetera. E donk, kan ou pe balade dan Moris, ou trouv enn loto inn sorti dan lotorout sa kote la, inn al kraz lot kote, ou trouv enn kamion inn devire, ou trouv sa, ou trouv sa, ou dir, be kouma dir, kouma dir, lager mondial inn deroule dan Moris la. Hein? Donk, me, kouma dir, vinn Gaza. Non, me nou dan Moris, e se sinpleman dimoun, nou note perdi kontrol loto parski ekse de vites. Donk, nou, nou pe dir la, tanporerman, bizin enn operasion kout pwin, e sa, seki nou pe dir, bizin met enn limitasion de vites de 80 kilomet a ler. Nou pena swa. Swa nou save life, swa nou kontign koze, wi, ou kone, bizin 2 an, bizin 10 an, se lafot Pravin, se lafot Padayachy, se lafot, non, non, se pa koumsa. Dakor, tousala, wi, ena FCC ranpli, pe travay overtime. Problem, me sa se bien. Me nou, seki nou pe dir, lazistis, li swiv so kour, nou pa kapav al pli vit ki lakour. Donk, nou bizin kapav pran bann desizion tre rapid. Seki nou pe demann sa gouvernman la, e nou pa pe demann li bann zafer bien konplike. E pou eleksion, nou dir, be, li bizin ena enn sistem korektif ki nou sir nou ena enn demokrasi operasionel e nou ena enn lopozision, ki swa dan minisipalite e dan ninport ki eleksion. E nou kapav tous enn mo ki minisipalite, li pa ena kapasite pou fer secondary legislation, me enn lopozision ki li pou fer. Non, li pou al asiz dan so, bann la pou donn li enn plas dan komite lwazir, kot pou al deside kisannla pou gagn sal dife. Non. Tousala bizin fout a lapoubel, mo bien dezole. Ena enn twaletaz bizin refer. Pa boukou ena pou koze. Donk, nou, nou pe dir eleksion, be, donn enn sistem korektif pou retablir demokrasi e enn lopozision. Linflasion, nou pe dir redonn pouvwar dasa tanporerman avek sek lesans, sek alimanter. E nou pe dir anbouteyaz, ebe, bizin toutswit reoriant, desantralize kot bizin desantralize. Par exanp, kan tir Plaza, tou so bann fonksion minisipalite, met li ayer. Mo tous enn mo a misie Ken Fong ki pe dir koumsa, li pe vinn defann enn bilan, mo pe dimann li ki bilan, eski bilan se rezim a Plaza, Plaza, Plaza? Sa defet, e enn lot kote pe met biro, me non, la, li pe rigole, misie Ken Fong, li pena kapasite pou vinn konseye minisipal. Donk, lanbouteyaz, sipa ki linn fer laba dan zardin Balfour, kouma dir, samem ki konte sa. Donk, lanbouteyaz, nou koz aksidan larout, limitasion vites 80. Donk la, nou vinn lor enn de bann avan-dernie tem, Agalega. Seki mo anvi tir kom konklizion, ki pandan sa 3, 4 zour ki misie Paul Bérenger inn pase laba, ki sa fer trwaziem vizit, wi, trwaziem, ki misie Bérenger limem pe dir de so prop ve ki pena baz militer laba. E donk, mo ena linpresion nou bizin fer bien atansion avek seki nou pe apel enn dezinformasion, e nou kapav baskil dan enn rezim popilis, e li pou danzere la ankor pou nou demokrasi. E le mo a la fin pou misie Solik sur le board et le problem minis. Bon, wi, ekoute, mo pran sa tem Agalega la, mo kontigne li. Bon, ekout sa. Wi. Nou dir Agalega, bann la ti bizin dir dan deal la ki ena, parski sa gouvernman, kan li ti dan lopozision, li mem ti pe dir, nou bizin kone, nou bizin kone. Azordi, bann la pe dir pena baz militer, me seki fer, zot pe devwal sa kontra ki ti fer la. Pa al kasiet deryer kloz de konfidansialite. Parski si ou pou kasiet deryer sa, be ki ou freedom of information la ou pou al fer? Manti, manti. Aster mo vinn lor enn problem ki inn arive dan lasante. Hein? E kot de personn inn desede, zot met enn board la, enn komite. Kan enn alegasion de neglizans medikal, Minister Lasante, li met enn komite. Me dan sa komite la, kisannla ki sieze sa? Se zot dimoun mem ki sieze. Pena transparans sa. Mwa, mo pe dir, ki dan Minister Lasante, kan enn komite kan ou mete pou fer enn sertenn lanket lor bann alegasion, mwa, mo panse inn ariv bizin ena transparans, ou pa kapav met ou prop dimoun ladan. Get dan lasante. Si ena enn neglizans medikal, zot set up enn komite, sa komite la, li sieze pou donn so rezilta, fini ariv de bann ane. Me ou pa kapav met ou mem dimoun laba, met bann sitwayin indepandan dan sa komite la, pou ena transparans, e lerla, sa rezilta la ki bann la pou amene, nou pou kapav krwar rezilta la. Vwala. Wi, donk nou termine. Zis le mo de la fin, mo pran ankor enn minit avek Maurice Info, se ki misie Ramgoolam, mo pe dir sa pou rezon, misie Dokter Navin Ramgoolam, ki est le Premier ministre de ce pays-là, li'nn dir ki tou sak 100 zour, li pou vinn devan Moris. Mo anvi fer li note ki nou dan lemond 2025. Narendra Modi, li ena enn YouTube channel, kan so avion ateri dan, par exanp, li an vizit Sri Lanka, so avion ateri, li pibliye bann zimaz, e toutswit apre, sipa li pe fer enn randevou pou tel, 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 tel bann agreement, et cetera. Li pe pibliye tou, li pe pibliye so lazourne. Me si anvi vreman pratik latransparans, pibliye seki ou fer dan lazourne, misie Ramgoolam. Deza enn bonn soz pou nou. Vwala, nou remersie zot pou, wi, enn minit, konklizion. E konklizion ki nou pe dir, nou ena bann minis, nou ena bann junior minister, nou ena bann minis ki se bann kontra ki peye, nou pa kone ki travay ki bann la fer. Get, nou ti ena enn prezidan, ti pe gagn preske 600 000, ziska ler, enn lot prezidan 600 000. Me ki zot azanda? Pibliye zot azanda, ki travay zot fer pandan enn mwa, pandan enn semenn, met enn azanda ki zot fer, parski ou pe gagn gro lapey. Mwa, mo dir, ki so premie minis, ki so bann minis, tou depite ki ena, met zot azanda, Met li a la transparans, ki ou pe fer zour e zour, semenn par semenn, mwa par mwa. Met ou azanda, pou nou kone eski zot pe travay, pa pe travay. Wi, donk, nou termine an invitan tou bann Morisien a partisip dan sa bann deba la. Nou poz bann kestion, nou pe abord bann problem ki, biensir, pa pe koze dan laktialite, e donk, pou ki nou kapav avanse dan nou pei, bann ziris, bann dimoun ki ena konesans osi, kontakte nou. Nou de avoka, nou pratike dan Port-Louis, nou biro, nou aksesib. Donk, nou invit zot vini. E sinon, si zot anvi kontakte nou, me pena okenn problem. Mersi. Ok. Kapav poz kestion? Wi, oh, sorry, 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 wi. Zisteman, donk, 60-0 pa ti ena lopozision. Bon, on a eu deux membres, nou gagn de manm de lopozision. Zisteman, ti ena de kandida, sorti kot zot, zot swazir mars avek le gouvernman. Parski sete de bann kandida, de seki diriz le Rodrigues Regional Assembly, RRA. Donk, ena enn swa politik osi ladan. Ti bizin gagn enn lider de lopozision, parey kouma lepok de Claude Malik. Wi, me la ou pe fer bann extrapolasion ki pa ziridikman louab. Me les mwa dir ou, si sa de, Joe Joanneau e Adrien Duval ti desid sot karos pou gagn nominasion, nou pa ti pou ena lopozision. Mwa, mo pe dir, bizin ena enn garanti ki ena lopozision. Ou pa kapav fer lopozision sot karos. Se enn problem ki existe depi 1982, apre la premie, wi, wi, la premie 60-0, kot ena enn ruling de lakour ki dir ki le premie kat best loser, se le nom de la kominote, zot rant dan parlman. Wi, me li enn move zizman, permet mwa dir ou sa. Permet mwa dir ou, li dir, se enn zizman ki bizin remet, remet, remet. Personn pa remet an kestion. Wi. Ke se swa le deziem, wi, 60-0, 95. Wi, wi. Me la, nou ena plis matirite par rapor a sa bann 60-0 la, pou nou kapav vinn avek enn sistem pou koriz sa bann anomali la. Li ler pou nou koriz sa anomali la. Nou pa kapav kont lor lasans, kouma ou pe dir, ki nou ti pou gagn kat, nou gagn de, kouma nou kapav gagn zero osi, parski de la ti kapav pran Adrien Duval, ti kapav gagn enn portfey minis de touris, e Joe Lesjongard ti kapav gagn minis, mo pa kone ki ete, zot ti pou kit nou navir. Donk, tousala, li fer ki nou pa ti pou ena lopozision, nou pa pou ena lopozision. E ki dir, dan de, trwa semenn, nou pe ena lopozision, bann la pri bagaz la lot kote, dan fer enn klakman de dwa. Donk, nou bizin ena bann fondman solid. Enn kes lakour, se pa enn fondman solid. Nou bizin ena dan nou fondman solid, dan nou konstitision, nou bizin ena sa, odela ki zot pe azout bann, si pa bizin met nouvo drwa lanvironnman, sa dan konstitision. Sa, se enn lot deba. Me bizin ki nou konstitision la mem, li mem, li enn tron solid. Ok? Bien. Non, mwa, mo panse, enn zafer ki nou bizin panse, ki best loser system, ki swa kat kolektif, kat kominote, li pa bon. Parski ki fer? Parski kan 60-0, nou pa pe gagn sa wit la dan lopozision. Parski best loser, inpe gouvernman osi li gagne. Setadir, li pe defeat sa purpose la. Ou pe konpran la? Setadir, bizin enn sistem kot, par la, nou fer enn lalwa kot enn sistem kot nou gagn enn nonb de minimum de lopozision, li garanti. Parey kouma sa ki nou pe rode. Li pa neseserman par community wise, non. Nou bizin par kolektif. E nou pa kone osi, nou pa ankor etidie li, met enn sif, si pa bizin de, kat, sink, nou bizin met li dan enn lalwa ki dir enn lopozision pou li kapav azir korekteman, ki kantite depite minimum li bizin ena. Me se bann elekter, se elektora ki deside. Si zot anvi fer enn 3-0 partou, kouma sa ete le ka, donk sa 3, bon. 60-0 la, me, gete, misie, misie, ou pou dir mwa lemem zafer si la, bann dimoun pa al vote abstansion, ou dir bizin met lame. Sistem la, li pervers. Nou bizin, se pou sa ki nou pe dir vot blan, parski swa la, li konpletman nil. Ok? Ou pe donn mwa bann opsion ki pa satisfezan, ou pe dir mwa, si ou pa al vote, ou fer abstansion, ou pou bizin lame. E li pa bon ditou. Sistem la, li bizin korize, donn dimoun enn vre sistem, enn vre demokrasi. Nou bizin pran depi la, nou vini. Si dimoun la, li anvi vot 3-0, li pa anvi vot 3-0, sipa li anvi vot 60-0. Pa mo problem, mo ena 60-0, mo gagn 60-0, tan mie. Me aster nou bizin lopozision, me lerla parmi leres, bann move perdan, ou bann dernie, bann perdan mie klase, ou swazir, sipa si bizin set, si bizin sink, si bizin 10 pou konstitie enn lopozision. Donk, enn okazion, parski nou kone ki le gouvernman pe met enn Law Reform Commission, zisteman pou koz tou sa bann parti la, eski Lasante Sitwayenn, Platform Sitwayenn pou emet bann, wi, pou ekrir, wi, pou omwin prezant zot, wi, wi, bann ide. Nou seval de Troi, sa batay. Get sa, si sa amenn 60-0, me nou, nou pe pans enn solision, me selman bizin diskite. Bizin diskite ki fer. Si sa amenn enn 60-0, nou kapav, swa nou pa pran 60 depite ki eli, nou pran selman nek 55, the first 55, le poursantaz, e sa sink la, malgre ki zot eli, zot pa rant dan parlman, nou pran sink best loser par le kominote. Best loser, le poursantaz, seki perdi best 5% le poursantaz, setadir premie, segonn, trwaziem. E isi, zame si ena 60-0. Nou kapav fer enn lalwa ki pran nek 55. Sa sink la pa rant dan parlman. Setadir, malgre ki ou eli, me ou pa rant dan parlman, me lot kote pou lopozision, we take five best ki perdi, me pa le kominote. Non, mo panse ki sa propozision la, li enn tigit exazere. Sorry, mo pa dakor ek mo kamarad, me seki inportan la, seki isi, ena 60 depite, mo pe dir, le piblik ki nou donn so 60-0, et cetera. Li gagn so 60 depite, be lerla nou bizin dir, bizin enn lopozision, nou swazir parmi bann, la proporsionel. Wi, la proporsionel. Se pou sa ki, si, kan ou pe get bien sistem la, meyer sistem pou koriz sa defo la, se la proporsionel. Taler ou dir ki ou pa dakor, pe kapav pran enn 120-0. Ti ena enn apel a bann parti politik, a bann parti pie, lasosiete sivil, pou avoy so bann rekomandasion pou bann kolektivite lokal. Eski zot inn avoy, zot pe partisipe? Parski ou kone, inn anonse ki ena enn komite, dimans inn anonse ki ena enn komite ki deza an plas. O size de kwa? Local government. Wi, me local government, se vas. Ki ou le dir, ki ou le ki nou interprete? Mwa, mo dir ou, nou bizin amann Local Government Act, bizin donn plis, ala, mo dir, la, mo dir, wi, bizin donn plis pouvwar lezifere, secondary legislation, a bann minisipalite, bizin revwar bann komite minisipalite ki outdated, hein? E ou fer enn komite zis pou deside sa ou gagn sa defet pou fer, non, e ena bann nouvo tematik ki bizin integre dan komite, hein? Mwa, mo pe dir, bizin enn komite lor eradication poverty. Donk, pou li, Beau Bassin Rose Hill. Parski Beau Bassin Rose Hill, kouma boukou bann nouvo lavil la, zot inn aglitinn bann vilaz. Zot inn aglitinn bann vilaz, kouma Stanley, kouma lezot vilaz, zot inn mete. E sa dekalaz ant Beau Bassin Rose Hill a lansienn e sa bann vilaz la, li pa'nn egalize, ou pe konpran? Beau Bassin Rose Hill, so sant res Plaza, e bann lezot dimoun la, zot vreman tre elwagne de bann servis ki kapav ofer. E kan nou ekout bann konseye minisipal Curepipe, ki zot dir, zot retrouv Curepipe dantan. Me mo dezole, Curepipe, ou kapav retrouv li dantan, parski Curepipe, ena zot Site Malherbe, ena zot sa, ena zot sa. Se enn mision inposib, nou bizin get divan. Nou pa kapav dir nou retourn deryer. Parski si nou fer tou sa la, se parski deryer, li pa ti pe fonksione, ti enn ti lavil bourzwa, se tou. Donk, se le redekoupaz de lavil ki fer dapre enn bann Local Government Act ki ti amande, bon, pa rezolision baz. Se sa ki delimit inpe bann linklizion de sertin kartie dan. E ena bann kartie ki vreman pa adjacent, hein? Enn lavil, li bizin, ok, ena so sant, outer, big outer. Isi, li pa koumsa, ou ena so sant, ou ena enn laba, ou ena enn isi. Non, li bizin ena enn koerans dan tou sa. Vwala nou bann propozision pou Local Government Act. Enn bann nouvote ki pou ena pou sa eleksion minisipal di 4 me la, se le same day counting. Ou pa koz lor la. Wi, me a kwa sa ser ou met enn, an trompe-l'œil, enn same day counting, me ki li pou aporte di moman ki ou pe gagne par 120 0? Ki diferans li pou fer? Non. Ou trouve, se ankor bann aranzman kosmetik pou, kouma dir, kouyonn lizie dimoun. Ou pe dir same day counting, me ki li pou aporte de plis dan eleksion kan ou pe 120 0, ena ward, mo tann dir, ti ena zis sis kandida, ti pou fini deklar zot eli, ward nimero 6 dan Port Louis. Dernie minit, de kandida vini. Walkover. Walkover. Ou pe konpran. Donk, sa bann zafer la, li enn tigit, kouma dir, zot pe fer bann, Me seki konn koz lanbouteyaz, anfet, get statistik la, lane dernier, nou gagn preske 40 000 loto nef ki rant sur le marché, setadir loto, nouvel vwatir, seri lane 24, plis bann recondition. Alor ki zis, grosso modo, 5500 loto ki sorti. E apre, ou pe dir lematin ou pran 2 er tan, me ena bizin sanz de, ou dir, le prive pou rant pli tar, wi, sa. Me ena problem lekol osi, lekol, tou kolez rant mem ler, tou lekol rant mem ler, donk, nou kone kan ena, pandan bann trimes, kot ena lekol, kolez, se la kot ena pli boukou, non, me pli boukou sirkilasion. Wi, nou bizin trouv enn solision. Si nou fer sa, get sa, kan nou pran bann lezot pei, ena pei, aswar zot tou zot fer zot bann aktivite. Zot travay aswar tou, fer, hein, round the whole clock. Bon, isi, wi, me ki fer nou pa bouz ler la? Nou bouz ler la, si ferm prive koumans 9 er. Li koumans travay 9 er, li kapav ziska so 5 er. Si gouvernman li koumans ziska sa 8 er. Hein, met li 8 er a 10 er. Nou met li gouvernman 8 er, e bann ferm prive 10 er. Sa 2 er tan la, mo panse, la pa pou tro bloke, hein. E lekol, li pou tom dan bann fonksioner. Savedir li pou tom, se parey. Ebe, ena bann, non, me osi dan le prive, bann dimoun ki travay dan le prive osi, ki akit zot zanfan lekol, pa zis fonksioner. Wi, me donk, se enn problem ki pou deklase, petet le paran pou sorti dan le prive, ki travay dan le prive, pou sorti pou al lekol, apre li pou travay. Apre li pou resorti. Alor ki la, se enn sel flow. Sorti lakaz, zanfan kolez, lekol maternel, desann Port Louis ou desann dan... Non, me nou sa sistem ki ena, li pa pe marse, parski li pe fer bann anbouteyaz mars partou. Me mo panse, nou bizin sey sa, kouma dir sa, nou seye, nou gete ki so rezilta. Parski si tan ki ou pa seye, kouma ou pou dir ki rezilta li pou prodwir? Bizin at least seye. Mwa, mo panse, bizin fer enn diagnostik, parski bann seki ena rezon, me osi, bizin pran an konsiderasion seki to pe dir, seki lanbouteyaz, li pa zis er de pwint. Depi gramatin, 7 er, 6 er, 8 er, net, tou ler ou ena lanbouteyaz. Donk la, se enn problem ki bizin pa sistemik. Sistemik. Se pa parski nou pou fer dimoun travay pli boner ou pli tar, travay aswar, li pou vinn parey. Se osi, kouma mo pe dir, se enn problem lozistik, nou bann larout pa adapte, e nou pa, ena sertin larout, kouma Port Louis, nou pa adapte, se pou sa ki mo pe dir, bizin relokaliz nou kapital. Donk, nou kone ki ena enn anvwaye spesial de Nasion Zini a Moris, zisteman, pou bann aksidan, Jean Todt, wi, ki ti dan parlman yer, e ki rankont le Premie Minis. Aparaman, li propoz sertin solision, si pou atantif a seki li pe propoze. Wi, non, toutafe, nou pou atantif. Me, kouma nou pe dir, nou bizin get problem la dan nou kontex morisien. Sa, se bann mezir zeneral, bann konvansion internasional, ki nou toutafe nou pou akeyir dan le bon sans. Me si nou anvi al pli lwin, mwa, nou, dan la diskision, nou pe trouve se enn problem sistemik, nou bizin ki, kouma dir, nou rant dan kontex morisien. Nou pa kapav, kouma bann dimoun fer dan Ker de Linfo, pou enn problem, pardon, sorry, kouma bann lezot emision, donk enn problem, zot pran enn bout solision, zot dir, dan Denmark koumsa, apre zot dir dan Belzik koumsa. Me nou bizin get dan kontex morisien la, ok? Dabor, nou bizin pran depi seki ena Moris, nou problematiz, e apre nou amenn bann solision. E ena problem, nou bizin pran bann desizion kout pwin, kouma mo dir, aksidan larout, bizin limit vites pandan, ale, 12, 18 mwa a 80 kilomet ler, pou invers sa tandans mortifer la, e ki pandan sa 18 mwa la, nou kapav met an plas bann lezot solision. To kone dan Port Louis, dan Beau Bassin osi, kot ena bann parti de larout kot inn pas a 40 kilomet, dan Port Louis, ena parti ena 30 kilomet, devan parlman, li 40 kilomet. Sa, pou sanble, lor sa bann larout la, nepli gagn bann aksidan. Se dan bann vilaz kot ena 60 kilomet, kot se la. Non, problem, se ki nou pa, problem, fo pa nou fer de kiksoz alafwa. 40 kilomet, 30 kilomet, se pou swadizan dekonzestionn lanvironnman pou de obzektif, dekonzestionn trafik e lanvironnman. Me sir lotorout ki mo pe koz avek ou, kot la, ena enn rekridans bann aksidan de larout ki, avek koz number one, exse de vites, sou linflians alkol, ladrog, sa se enn lot deba. Me pou ki nou aret sa emorazi la, ena enn solision ki nou bizin. Tout an prezantan mo bann kondoleans a sa tifi de Chebel ki mor yer, enn aksidan osi, ena lexperyans osi. Lexperyans de kondwit de motosiklet. Se pou sa ki enn veikil, non, li tape a 20 kilomet dan Port Louis, dan sa landrwa, pa kapav fer gran vites. Donk osi, ena laprantisaz, kouma kondir osi. Non, li toutafe vre, me pou ki nou vinn avek bann mezir edikativ, de koreksion, li pran letan pou met an plas e li pran letan pou, et cetera. Mo donn enn lexanp koumsa, analog. Sa vedir koumsa, be, linflasion, be, pena problem, bizin otosifizans alimanter. Me pou sa, otosifizans alimanter la met an aksion, dayer, mo pa ankor trouv bann kout pios, li ena enn dele. E pandan sa dele la, se pou sa ki nou pe dir, pandan sa dele la, be, bes TVA, donn sek alimantasion, ki li, progresivman, tir li kan nou pe vinn dan enn sitiasion de self service. Me avek la nouvel politik di prezidan Trump, ki ogmant par 40 poursan, wi, a drwat e a gos, ase difisil pou konbat. Non. Mem mo ti dan enn forum anba Laklava yer, mo ti koz resesion, wi, koz enn resesion. Wi, les nou vinn lor sa bann zafer, kouma dir, kan ena enn problem, bon, be, se enn problem insurmontable, hein, bon, bizin pes sintir, bizin, non. Se pa koumsa ki nou abord lapolitik, se pa koumsa ki nou anvi vinn asize, vinn enn dirizan. Trump, li pe met so bann tarif. Anmemtan, pe ena bann crash dan diferan labours. Sa, se vre. Me nou bizin met bann countermeasure. Mo salie Navin Ramgoolam, ki linn ekrir Donald Trump, linn dir rekonsider, dayer, sou enn sizesion de mwa-mem lor mo kont Facebook, rekonsider Moris, Moris se enn pei insiler, rekonsider bann tax ki li pe mete lor enn pei kouma nou, ki enn pei, lekonomi insiler. Revwar, nou bizin renegosie. Aster nou bizin met bann countermeasure, kouma Lasinn, kouma lezot pei pe mete bann countermeasure. Nou bizin gete osi, be, si nou pa pe export Lamerik nou bann textil, entre guillemets, be, nou bizin gete kot nou kapav al vann sa bann textil la dan bann lezot pei, marse afrikin. Nou bizin tourn nou devan marse afrikin, nou bizin tourn nou devan marse rezional, avek Madagaskar, avek Sesel, nou bizin sanz nou metod. Nou bizin pa oto USA dependent. Donk, zot koz la, donk, ena enn, lor so mesaz de 12 mars, Premie Minis inn dir, si aster, ena le proze de fer, si gagn, si aret ou lor enn kontrol, ou pe kondir sou linflians de ladrog, sou linflians de lalkol, pou sezi ou loto. C'est une bonne chose. Entre-temps, Non, mo panse ki sa, li enn aksion ki linn pran ase tro presipite. Wi. Tro, parski li pa pou solisionn problem la. Ou konpran? E mo les Sony koz lor la, li ti deza pe koz lor mwa lor telefonn. Wi, wi, wi. Parski ki arive si enn dimoun, li pran enn lot masinn, enn dimoun li pa propriyeter masinn la, li pran enn masinn. Enn konpagni, enn konpagni, dizon, enn lot konpagni. Wi, wi, wi. Se pa li pran enn masinn san permision so fami, ale. Se enn vol. Non, Li pa inn vol li, parski li responsab, li prezidan nasional. Apre sa, driving without owner's consent. Pa inn vol sa. Pa inn vol. E ki la ki pou arive? Ale, si pou se masinn la, be, bizin gete, eski ou krwar sa dimoun la, li pa kapav pran enn lot masinn, li roule plito, pran masinn lwe? Non, li pa enn solision, mo trouve, li pa enn solision efikas. Ena boukou bann zafer bizin get bien avan de dir sa. Parski sa ki pran sa, parski akoz enn dimoun ti mor, dan enn fet relizie, zot pran sa kouma dir sentimental, kouma dir li pa finn pran li avek rezon. Dernie, nou kone, nou koz ladrog, nou kone ki dan parlman, le prosin deba, pou lor National Agency for Drug Control. Ki zot pozisionnman inpe sur ce projet de loi ki sipoze konbat ladrog? Ankor enn agency, ankor pou met board, ankor pou pey dimoun, ankor pou pran desizion, ankor pou fer rapor, ankor pou met dan tirwar. Mwa, mo panse bizin pran mezir, bann aksion, bann operasion, koudpwin, pou remet a ladrog. Se sa. Donk, ninport ki agency li pou kree, li pa pou pran ladrog. Parski nou bien kone ki ena bann sertin bann dimoun lao ki inplike dan ladrog, bann baron de ladrog, zame zot trape zot. Zame lapolis al met lame lor zot. E nou kone kifer. Parski sa bann dimoun la, zot finn finans bann eleksion. Plizier eleksion zot finanse de kote la. Ena enn persepsion. Me ou fer tou agency, me kan ou pa pou kapav trap bann dimoun lao la, be ki agency ou pou fer? Ou pou trap ti pwason, e trap ti pwason, me problem la, li ankor la, li. Setadir, tan ou pa trap sa bann vre paren ladrog la, be, okenn agency pa pou travay, e pou trap vre paren ladrog, larzan, black money, okenn parti politik pa bizin pran black money pou fer eleksion. Parski ena enn persepsion ki, dan boukou eleksion, bann parti pran. Wi, donk, tou met agency, met agency, nou bizin gete, nou bizin etidie sa agency la, ki so term of reference, ki so objektif, ki so... Ou kapav konsilte lalwa la, mo krwar ena tou, ena tou la. Wi, nou pou revinn lor la dan enn prosin konferans de pres, nou pa presipit nou dan enn zizman atif. E donk, nou pe dir ke pou dir nou bann propozision pou konbat ladrog, mo redir ankor, bizin enn operasion, bizin enn bold move, bizin enn operasion koudpwin. Enn operasion koudpwin, setadir nou intransizan dan bann akse nou pei, laeropor, lepor, e bann laboratwar, mo tann dir dernierman, aster, pa bizin al dan laboratwar pou pran enn spray ou met dan sak pou respire. Linformasion yer, dir sa. Donk, nou trouve ki ena enn konba ladrog ki bizin vinn ek bann metod nouvo, parski ena bann nouvo metod de ladrog dan nou pei. Donk, si pena dot kestion, nou pou klor isi pou zordi. Nou tien a signale ke se enn ekip benevol, sitwayin, ki evre dan lespas sitwayin. Nou invit dimoun vinn zwenn nou, vinn partisip dan deba e nou pou donn. Bon, koupe.